Si necesitas aplausos para crecer, no estás creciendo. El verdadero éxito no hace ruido, es silencioso. Tal como ocurre con un árbol, según va creciendo, sus ramas se van fortaleciendo, sus raíces se van haciendo más profundas. Y un día, donde hubo una semilla, vemos un hermoso árbol. Que tu crecimiento no sea para mostrarles a otros que puedes hacerlo, que sea para demostrarte a ti mismo que lo puedes lograr, que sea un crecimiento con raíces profundas, que cuando vengan dificultades en tu emprendimiento puedas vencer y te lleven a lograr escalones más altos. El verdadero crecimiento no es un espectáculo para los demás. El verdadero crecimiento se forja en silencio.